Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau thiab thov cog caw nej sawv daws ho rov qab los nrog kuv mloog ib zaj dab neeg phim nyuj vais uas muab los ntawm ib tug hlob Vam Lis nyob rau sab Thaib teb. Ua ntej no kuj thov ua koj ua hlob tsaug hais tias koj ua hlob tau muab koj yawg Paj Ceeb nrog rau nej hlob Kuam thiab koj txiv lawv peb txiv tub sib koom siab tua tus dab phim nyuj vais nyob rau sab roob Kub Twm uas yog sab Dej Ntsuab lub qaum Khwaj Nab Lwm na. Yog li ntawd kuv yuav muab tham raws li tus hlob Vam Lis no muab rau kuv tham. Tseem kuv muab tham zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias koj ua hlob yuav zam txim pub rau kuv thiab. Tseem muaj qee lub ntsiab lus los yog qee ntu uas kuv muab ntxiv thiab poob lawm los vam thiab cia siab hais tias koj ua hlob yuav zam txim pub rau kuv tus tham thiab na. Yog li ntawd thov cog caw nej tsoom mloog ho los nrog kuv tham thiab nrog kuv mloog zaj dab neeg phim nyuj vais mus rau tom ntej tom no. Raws li tus hlob Vam Lis nws hais rau kuv, thaum xyoo 1976 77 ntawd lawv txiv tau khiav los mus nyob rau sab taw roob Kub Twm. Thaum lawv tsev neeg los mus nyob rau sab taw roob Kub Twm ntawd ces lawv muaj kam yog ob tsev neeg diam. Ib tsev neeg no ces ho yog tus hlob Vam Lis no nws txiv nrog rau lawv yawg Paj Ceeb, ho ib tsev neeg ces ho yog lawv hlob Kuam uas yog lawv yawg Paj Ceeb no tus tij laug tus tub. Ces thaum no lawv ob tsev neeg no khiav los nyob rau sab taw roob Kub Twm ntawd kam yog ob lub xyoos diam. Ces kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau sab ntawd los yeej nyuaj, lawv thiaj txiav txim siab nce mus nyob rau saum lub zos laus uas yog saum roob Kub Twm saud kiag. Ces raws li tus hlob Vam Lis no nws tham rau kuv, lub caij lub nyoog thaum ntawd cov nom tswv tseem teev tsis tau laib lub pas dej uas nyob rau saum roob Kub Twm lub sij hawm tam sim no na. Thaum no lawv lub zos ntawd ho yog nyob kiag rau lub pas dej hauv nrog rau ib lub zos Nplog loj kawg nyob rau hauv. Ces lub caij lub nyoog thaum lawv mus txog saud cov niam txiv kwv tij Hmoob yeej nyob rau saud yog cov coob lawm. Ces thaum no tej liaj tej teb nyob ib puag ncig ntawd lawv muab aws tag lawm. Ces thaum uas lawv tus yawg Paj Ceeb coj lawv ob tsev neeg no mus nyob rau saud ces tsis muaj liaj muaj teb nyob ze lauj. Tej nyuag liaj tej nyuag teb nyob ze ntawd ces cov kwv tij Hmoob hauv muab aws tag lawm. Tej lub caj qaum roob twg yiag, tej lub caj qaum roob twg nthuav nws dav zoo ua liaj ua teb, zoo ua mov teb ua mov noj, ces cov kwv tij Hmoob cov kwv tij dom hauv muab aws tag lawm na. Ces thaum no tsis muaj liaj tsis muaj teb ze ntawd ces lawv yawg Paj Ceeb tseem hais rau lawv tus hlob Kuam thiab hais rau tus hlob Vam Lis no nws txiv hais tias, ob tug me tub, tej liaj tej teb zoo uas nyob rau ib puag ncig hauv no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv muab aus tag lawm. Peb yog Hmoob los tshiab los tom qab los lig ces tsis tau liaj tau teb zoo. Ces ua li no tag kis kom cov nyab lawv cia li npaj su thiab kom koj niam lawv cia li npaj su kom ntau. Ces peb yuav nce qhov no mus rau sab qaum dej ntsuab uas yog hnov ib tug kwv tij Hmoob Lis nyob hauv no tham hais tias sab qaum dej ntsuab ntawd tseem muaj roob zoo ua teb mov noj, tseem muaj nim no dej zoo heev rau kev ua noj ua haus. Ces peb mus ua liaj ua teb nyob rau sab ntawd kom deb me ntsis, tseem ib nyuag deb zog los tsuav tau chaw ua mov noj xwb. Yog peb nyob teb chaws no yog tsis tau mov noj ces nyob tsis tau. Zoo li ob xyoos tas los peb los mus nyob hauv taw roob hauv ces twb tsis muaj chaw ua zaub ua mov noj, noj tib co pob kws thiab noj tib co nim no mov kuam xwb ces noj tsis taus li, laus lawm noj tsis tau, muaj muaj mob. Ces thaum tus yawg Paj Ceeb hais li no rau tus hlob Vam Lis no nws txiv nrog rau nws tus hlob Kuam, ces thaum no nkawd ob tug ua tub los yeej hais tias ua li ntawd os txiv. Kuv los ua tub los kuv yeej xav li ko thiab vim hais tias poj niam me nyuam los coob, ob lub qhoj qhua los yog ob tsev neeg no hais tag nrho hais tias muaj li 18 leej diam na, lawv ob tsev neeg no. Ces thaum tus hlob Kuam los yeej pom zoo thiab ho tus hlob Vam Lis no nws txiv los yog tus uas yau zog lawm ces yeej tsis hais dab tsi ntau, tsuas nkawd ob tug ua txiv thiab ua tij nkawd ho pom zoo li ntawd lawm ces kav tsij mus npaj xwb no na, raws li tus hlob Vam Lis no nws txiv tau hais. Ces qhov teeb meem uas thiab qhov xwm txheej uas lawv hlob Paj Ceeb no tua dab phim nyuj vais ces yeej yog lawv peb txiv tub no sib koom tua li hais thiaj li tua tau tus dab phim nyuj vais nyob rau sab dej ntsuab lub qaum Khwj Naj Lwm thaum xyoo 1980 rau 81 ntawd. Ces tom qab kiag ntawd ces o lawv thiaj li mus nrhiav teb nyob rau xyoo ntawd yog xyoo 1980 yuav nqis mus rau 81 lub caij lub nyoog thaum ntawd. Ces thaum no lawv thiaj li ntxeev sab ntawd mus rau sab dej ntsuab na. Thaum lawv mus txog rau sab dej ntsuab ntawd ces yog ib lub hav zoov uas roob ha tob tob tas zog, roob ha me ntsis cuam kawg na. Tsoom mloog sawv daws, yog nej nyob rau lub zos Roob Kub Twm, nej yeej mus txog rau sab Dej Ntsuab nej yeej paub zoo. Cov roob cov hav nyob rau sab Dej Ntsuab no me ntsis cuam kawg tsis tshua zoo nkauj, roob hav los me ntsis yuag. Tab sis nyob rau hauv no no mas ho muaj dej zoo zoo tas zog, tsis tas li ntawd los roob hav nws cov xyoob cov ntoo yeej zoo zoo, av zoo zoo tas zog. Ces thaum no lawv yawg Paj Ceeb coj ob tug no, ob tug nim no txiv hlob no mus txog rau qhov ntawd ces tseem pom tau hais tias cov av nyob ntawd zoo lauj. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb hais rau nkawd hais tias, Ub, hais rau neb na, thaj teb thaj chaw no roob hav yeej loj lawm thiab yeej zoo ua nim no mov noj, ua teb mov noj lawm. Hais rau neb ob tug hluas, tej zaum peb nyias mus nrhiav nyias lub caj qaum roob na, tab sis nco ntsoov hais tias lub chaw pw yog qhov no xwb. Vim hais tias peb me nyuam los coob lawm thiab koj niam wb los wb tseem ua tau taus teb tas zog thiab ces cia wb pais nrhiav ib daim rau wb, es neb ob tug me nyuam neb ho pais nrhiav ib leeg daim rau neb, ces nyias muaj nyias poj niam tub se lawm ces nyias yuav tau ua nyias daim nyob deb deb li no lawm ces tsis tshua muaj neeg tuaj txog ces tej zaum tej nqaj roob hauv hav no tsis tau muaj neeg aus. Tab sis kuv ua txiv kuv hais txuas ntxiv rau neb ob tug me nyuam hais tias zaum no peb nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug xwb. Zoo tshaj plaws mas neb ob tug me nyuam tsis txhob tua ib yam tsiaj dab tsi li na. Pom ces kav liam txhob tua, yog yuav tua ces lwm zaus peb tuaj yuav tua mam tua. Neb kav tsij rau siab nrhiav kom tau neb ob daim teb uas neb nyiam, ho kuv ua txiv los rau siab nrhiav kom tau daim kuv nyiam ces heev kawg los peb pw ib hmos xwb na, hav zoov qus qus tas zog thiab tej teb tej chaw no los peb nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug no xwb ces kuv tsis paub teb paub chaw zoo thiab. Yog li ntawd ces maj nroos na, hais li ntawd rau neb ob tug me nyuam. Ces thaum no tus hlob Kuam tseem noog rau tus yawg Paj Ceeb no hais tias, Txiv, yog li ntawd peb yuav mus rau sab twg mas? Koj mus rau sab twg ho wb ob tug me nyuam mus rau sab twg? Thaum no ces tus yawg Paj Ceeb ntawd thiaj li taw tes rau tus hlob Kuam hais tias, Neb tseem yau neb ob leeg mus ua ke na. Neb taug tus kwj ha qhuav no nce toj rau pem, ho kuv ua txiv ces kuv nqis kab no rau nram ntej nrad, kuv mam tav kab ntawd los rau sab caj qaum roob no puag nraud, peb los sib ntsib rau puag nraum lub kwj ha nraud ces peb mam los ua ke rau nram qhov chaw pw no. Yog tsis tas li ntawd peb txog rau nraud yog tsis zoo siab xav es yog hauv kev tej qhov zeb qhov cos zeb ntau yog mus tsis tau no ces rov qab, leej twg rov qab xub los txog ntawm chaw ces los tsij taws rau qhov cub na yuav ua mov noj. Ces thaum no ces tus hlob Kuam hais tias, Ua li ntawd txiv, yog li ntawd ces kuv thiab nim no kwv Kos wb mus qhov no rau pem. Vim hais tias tus hlob Vam Lis no nws txiv hu ua Kos no na. Ces thaum no ces lawv tus hlob Kuam nrog rau tus hlob Vam Lis txiv nkawd ob leeg thiaj li nce raws tus kwj ha qhuav ntawd nce caj qaum roob ntawd rau pem lawm. Ho nyob li ntawm tus yawg Paj Ceeb no nws thiaj li raws kwj ha nqis hav rau nram ntej, nws thiaj li tav qhov ntawd los mus lawm lauj. Ces thaum mus lub nqaj roob ntawd txog sab nraud ces tsis zoo li siab xav tiag los pob, qhov cos zeb ces sib dhos pis dhev xwb lauj, xyoob hmab los npog luas xwb. Ces thaum no tus yawg nim no Paj Ceeb no los muaj hnub nyoog lawm thiab nws los tseem nqa rawv ib rab phom yog cov phom kas npis phom 15 teg thiab na. Lub caij nyoog thaum ntawd lawv cov laus yeej muaj phom zoo nyob ntawm ntiag tug lawm los yog nyob ntawm txhais tes lawm los mas. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb nws tsoo tsis tau qhov ntawd mus rau sab nraud ces thiaj tsoo qhov no sab nraud ntxhov dhau lawm, txiav txim siab rov qab los mus rau puag tom qhov chaw nim no pw tod xwb. Lub caj qaum roob uas kuv tsoo tsoo tsis dhau no los kuv kuj nyiam tsis tsawv thiab, tej zaum wb ob tug laus ces mus tsis deb ces tej zaum lam ua rau thaj tsam no xwb no na. Raws li tus yawg Paj Ceeb nws tau tham rau tus hlob Vam Lis no nws txiv Kos thiab tus hlob Kuam nkawd. Ces thaum tus yawg Paj Ceeb no nws tsoo tsoo qhov ntawd tsis tshab ces nws thiaj li rov qab los nyob rau tom chaw tom no. Ces los nyob tib pliag ntshis li 5 rau nas this xwb ces pom tus hlob Vam Lis no nws txiv Kos ntawd tseem los nrad los. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb nws nug hais tias, Tub Kos, ua cas koj los cas koj tsis tos nim no Tub Kuam na? Thaum no ces tus hlob Vam Lis ntawd nws txiv Kos tseem teb rau tus yawg Paj Ceeb no hais tias, Txiv, kuv thiab hlob Kuam wb los txog rau nram kwj deg nrad ua cas hnov ib tug nas txheeb tshe tshe nrad ces hlob Kuam tseem hais rau kuv kom kuv los ua ntej ces yawg tseem pais nyas tus nas txheeb ntawd tua lawm, seb tua puas laib tus nas txheeb ntawd rau peb ua hmo noj no. Ces thaum no ces tus yawg Paj Ceeb hais tias, Ub, kuv twb hais rau neb ob tug me nyuam ne hais tias pom tsiaj los txhob tua no ne, peb nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug hav zoov qus qus tsis tau paub tej roob tej hav no, kom txhob tua, yog yuav tua no lwm zaus peb tuaj luaj teb mam tua no ne, es ua cas tsis mloog lus li. Ces thaum no ces tus tub Kos ntawd tseem hais tias, Tej zaum tsis muaj dab tsi, yog nas txheeb xwb, peb nyob tom zos yeej muaj muaj, peb yeej tua tua tsis ua cas. Tej zaum hlob tua los tsis ua cas, noj ib pluag xwb tsis ua cas. Tib pliag ntshis ntawd xwb tam sim hnov phom nrov phaj hav ntxhe lug rau puag nram taw roob nrad lauj. Thaum hnov phom nrov phaj li ntawd hav lam cum nrig ntxhe ntws li ntawd ces tus yawg Paj Ceeb thiaj hais tias, Au, neb ob tug me nyuam tsis mloog tiag tiag lauj, zoo li no ces koj hlob kuam tua lawm ntag lauj. Ces thaum no ces tus hlob Vam Lis no nws txiv tseem hais tias, Tsis ua cas txiv, txhob xav ntau, tsis ua cas, ntshe nej tej laus xav ntau xwb, tsis muaj dab tsi. Thaum no ces tib pliag ntshis li kaum tawm nas this xwb ua cas pom tus hlob kuam no nqa tus nas txheeb ntawd fiav sub si los pov rhees rau ntawm tus nim no tub Kos no xub ntiag. Tseem hais tias, Kwv Kos, muab yog nas txheeb ko plhov ntawm ko, hlawv ntawm ko coj los ci rau peb noj seb. Tuaj ib hnub no sab li sab ho twb tsis muaj dab tsi thiab, poj niam tsuas ntim tau ib pob nyuag qhiav, ob tug nyuag tauj dub uas ko ntsws noj mov xwb tsis muaj zog li. Nqhis nqaij dhau, yog tsis muab niag nas ko ua noj ces ntshe tag kis xyov mus puas txog tom tsev. Tseem dag dag li ntawd na. Lawv tus hlob Kuam ntawd mas hais lus me ntsis plhom moj no na, raws li tus hlob Vam Lis no tham. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb twb tsis xav hais lus rau nkawd ib kwv tij lawm, tus yawg Paj Ceeb twb nyob ib niag dub txig lawm. Ces thaum no ces tus hlob Kuam tseem hais tias, Txiv, koj mus koj puas pom tej caj qaum roob uas koj nyiam thiab na? Es koj xav hais tias teb chaws no av puas zoo thiab? Ces thaum no ces tus yawg Paj Ceeb no twb tsis tshua xav hais lus rau ob tug me nyuam no, tseem teb niag npau taws tsawv hais tias, Kuj zoo thiab los mas, av nyob rau teb chaws no ces tsuas li no lawm xwb. Koj niam wb ces mus tsis tau thiab, wb mus tsis tau deb, wb lam ua ib puag ncig ntawm qhov peb nyob no xwb os, wb ces mus tsis deb. Ces thaum no tus hlob Kuam tseem hais tias, Au, zoo lawm mas, niam neb los neb phov tsis tau lawm thiab ces lam ua qhov me me no xwb. Ho kuv thiab kwv Kos wb mus rau pem, ua pem caj qaum roob ntev na, me ntsis yuag me ntsis caum kawb tab sis av zoo zoo tas zog, tej zaum wb lam ua rau sab pem lawm. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb ntawd tseem hais tias, Ua cas neb ob tug me nyuam tsis mloog lus li? Kuv twb hais rau neb hais tias peb nyuam qhuav tuaj thawj zaug xwb, hav zoov qus qus kom tsis txhob tua tsiaj dab tsi, ib yam tsiaj twg tsis pub tua no ne, ua cas neb tsis mloog lus li? Thaum no ces tus hlob Kuam tseem luag luag teb rau tus yawg Paj Ceeb hais tias, Txiv, txhob xav ntau mas, nej cov laus nej xav ntau lawm xwb, peb nyob nram zos niag nas txheeb peb twb tua tua twb tsis pom muaj ib qho txawv li, tsis ua cas. Thaum no ces tus yawg Paj Ceeb tseem hais tias, Tseem zoo li ntawd los neb tsis zoo tua na, nyuam qhuav tuaj xwb. Yog tuaj tuaj ob peb zaug neb paub thaj teb thaj chaw no zoo, yuav tua kuv tsis hais, tab sis peb nyuam qhuav tuaj nrhiav teb, peb tuaj nrhiav teb tiag tiag xwb, tsis txhob tua zoo tshaj. Tab sis tsis ua cas mas, neb ob tug me nyuam tua tau lawm ces tseem hais los yeej tag lawm xwb ces kav liam. Tab sis Tub Kos, koj tij Kuam koj muab niag nas ko hlawv tab sis txhob hlawv na, muab nws maj mam ntub dej tso qhov tshauv ntawm ko maj mam dob plaub zoo zoo ces kuam ces txhob muab ci thiab. Yuav hau no ces mus txiav cov nyuam tog raj uas nyob ze ze ntawm no ces coj los hau, es hau rau xwb thiaj tsis tsw phem na. Tej teb chaws no qus qus tsis paub xyov nws muab nws tus xwm zeej dab tsi, tsis txhob muab hlawv thiab tsis txhob muab ci. Thaum no ces tus hlob Kuam tseem teb ntua rau tus yawg Paj Ceeb ntawd hais tias, Txiv, hau tseem mus nqa dej deb li deb puag nrad na, twb tsis muaj dej na, thiab sab li sab tseem mus nqa puag nrad na, leej twg yuav mus nqa dej mas sab npaum no na. Kwv Kos, kav liam muab niam no hlawv kiag xwb os, yog tseem muab ntub dej rau qhov tshauv ko dob ces tseem mus nqa dej puag nrad thiab, qhov dej ko tsuas me ib ntsis peb haus lawm xwb os, sab sab li tsaus ntuj thiab. Kav tsij muab nws hlawv tsuag tsuag kom muab ci ntawm ko peb noj tsuag tsuag pw xwb os. Hais li ntawd ces tus yawg Paj Ceeb no tseem hais tias, Ub, txhob ua ntawd hos me nyuam, neb tseem hluas ces neb mus nqa, neb tsis mus nqa ces cia kuv mam mus nqa, neb tseem hluas txhob ua neb, neb tsis paub. Tej hav zoov no qus qus tsis paub hais tias muaj dab tsi na, peb nyob peb tej qub teb qub chaw mas muaj tej koog hav zoov los muaj tej suam roob twg mas yeej hlawv tsis tau nas li hos me nyuam hos. Thaum no ces tus hlob Kuam tseem cav qhwv qhi rau tus yawg Paj Ceeb ntawd no na, raws li tus hlob Vam Lis no nws txiv hais. Tseem cav thawv tho hais tias, Ub, ua cas nej cov laus no yuav nyob tsis tau zoo nyob, yuav hais ub hais no lob ub lob no ces ib ntsis muab niag nas no ua noj ces tsis qab lawm los pob. Kwv Kos, yog nyuaj npaum ko ces muab pov tseg xwb, kav liam niag nas ko na, yog tseem mus nqa dej puag nram lub taw roob nrad los ua noj thiab ces kav liam no lauj. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb sawv tsees ces tias, Me nyuam, yog li ntawd ces kuv mus nqa, nej nyob twj ywm. Tus yawg Paj Ceeb tseem nqis qhov ntawd rau nrad ces tus kwv Kuam no los yog tus hlob Kuam no los npau taws lawm thiab na, tus hlob Kuam no npau taws tsis tsawv lawm thiab xyov niag siab luv thiab los cas, raws li tus hlob nim no Vam Lis no nws txiv hais. Tseem chua kiag tus nas ntawm tus kwv Kos no txhais tes ces coj mus muab tus nas ntawd coj mus hlawv kiag na, tus hlob Kuam los yog tus tub Kuam no na. Tseem coj mus hlawv nws tsw qab lawg ces thaum no tus yawg Paj Ceeb nyuam qhuav mus ploj ntais rau nrad ua cas nws twb mus tsis tau txog hav dej ua cas hnov nim no lub vos hav uas nws taug kev pem tuaj tsw qab ntxiag hlawv nas tsw kub hnyiab ntxiag li ntawd lauj. Ces thaum no nws twb tsis ce dej ces tus yawg Paj Ceeb khiav qhov ntawd los txog rau pem no ces tias, Ob, nej tej me nyuam no tawv ncauj tiag tiag li lauj. Yog zoo li nej ces kav tsij muab hlawv lawm xwb os, tsis txhob mus nqa nqa dej li os. Ces thaum no muab niag nas ntawd hlawv tsis qab ntxiag qhov ntawd los mus lauj, ces tib pliag ntshis twb tsis tau muab niag nas ntawd hlawv tas no na. Thaum no tus yawg Paj Ceeb nyuam qhuav khiav los zaum tu rau pem chaw pem no xwb ces ua cas tseem hnov ib lub suab zoo nkaus cov mab dais nws hawv los yog nws quaj na. Mab dais mas hais tas lus rau nej tsoom mloog sawv daws hais tias yog nej tsis tau hnov lub suab mab dais nws quaj mas nej mloog mas nej ntshai nej ceeb na. Thaum no lub suab mab dais ntawd quaj ces hav ntxhe ntws tuaj mus lauj. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb ntawd hais tias, ua cas muaj ib niag mab dais yuav quaj txawv ua luaj li, mab dais mas twb tsis kheev quaj los twb tsis kheev quaj lub caij zoo li no na, nws yuav quaj mas quaj thaum yav yuav sawv ntxov los yog yav ib tag hmo dua xwb. Ua cas yuav tsaus ntuj no mab dais yuav hee thiab yuav tshe hnyav ua luaj quaj hnyav ua luaj nrad. Ub, nej tej me nyuam ntshe ua li no ntshe peb mus nphav raug lawm pob, tsis tau pob. Thaum no ces tus yawg Paj Ceeb twb hnyav siab na, tus yawg Paj Ceeb no mas yog ib tug neeg txawj thiab, tsis tas li ntawd yog ib tug neeg paub tab na, tsis yog ib tug neeg uas dog dig na, vim nws coj tau niam no tus yawg Vam Lis no lawv tsev neeg thiab tus hlob Kuam no lawv khiav los nyob rau sab teb sab chaw ntawd mas raws li tus hlob Vam Lis no hais lawv yawg Paj Ceeb ntawd yog ib tug neeg txawj heev na. Ces thaum no ces ua cas hnov tus mab dais ntawd hee tag ces tseem hnov ib lub suab zoo nkaus qhoob qhoob zoo nkaus mus npua qhuav rau pem roob tuaj. Ces thaum hnov lub suab qhoob ntawd tag ces ua cas hnov ib lub suab zoo nkaus cov pa taws uas koj muab hlawv es cov taws na, cov taws koj muab hlawv es nws yog cov taws khoob es dim pa na, los yog koj muab cov taws nyoos hlawv es cov muaj ib co dej nyob hauv nws tawm es nrov xib xib no na. Ces thaum hnov kiag peb lub suab sib law liag no ces zoo nkaus huab cua cia li txawv zus txawv zus na. Lawv cov txiv tub lawv pais nrhiav teb thaum ntawd mas yog lub 3 hlis ntuj mus rau 4 hlis ntuj twb tshav tshav ntuj lawm, ntuj nag twb tsis nqis lawm. Ua cas xyoob ntoo coj qij txoog ho zoo nkaus ntawm lawv sab lawv pheeb ntawd muaj ib lub pob zeb phaw twm, zoo nkaus lub pob zeb ntawd nws cia li txav zus txav zus tom lawv qhov chaw pw lauj. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb hais tias, Ub, me nyuam, tsis tau lawm na, neb tus nas koj cia li muab tso plhuav ntawm ko na, tsis tau lawm, khiav los pem ntej pem no, thiab khaws yav niag xyoob uas kuv phua nim no muab txiav tso ntawm ko, khaws nplais niag ko cev los pem kuv pem no. Ces thaum no ces tus hlob Kuam uas cav cav ncauj thiab nim no tus hlob Vam Lis no nws txiv kos ntawd ces nkawd ntsej muag tuag tag. Ces nkawd khiav los rau pem ntej pem no ces thaum los txog ntua pem no zaum kiag qhov tus zog pem no xwb ces npaum nkaus li cua daj cua dub kiv los mus sab ntawd na. Ces raws li tus hlob Vam Lis no nws txiv piav, ntshai tiag tiag, mloog zoo nkaus cov av thiab zoo nkaus cov tog taws thiab cov qhov cub nyob ntawm nkawd ib sab ntawd ces zoo nkaus ya tag pawv tas thiab deeg ntsoog mos nyoos npaum nkaus li lawv cov luj tes pov rau ntawm ib puag ncig rau ntawm lawv ib sab ntawd. Hnov pob ntseg ces quaj nrov meeb xwb no na, raws li tus hlob Vam Lis no nws txiv hais. Ces tom qab kiag ntawd ces tus yawg Paj Ceeb uas yog tus hlob Vam Lis no nws yawg ntawd thiaj li phua tsuag tsuag phua tsuag tsuag tau ib teg ncau muaj li tsib rau tus nyob ntawm tes ntev nkaus li ib tshim npab. Ces thaum no lawv yawg Paj Ceeb thiaj li hais tias, Tub Kos, muab rab dej ntawm koj los kuv seb. Thaum no tus nim no Tub Kos uas yog tus hlob Vam Lis no nws txiv thiaj cev kiag raj me nyuam dej luaj nkaus li coj dab taws ntawd rau tus yawg Paj Ceeb, nws npuav kiag ib pas dej tshuab kiag tag nrho ntawm teg ncau uas nws tuav ntawm tes na, tus yawg Paj Ceeb tuav teg ncau ntawm tes ces tshuab cov dej mus rau na. Ces thaum no ces tus yawg Paj Ceeb ntawd npai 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 ib co lus tag nrho rov qab tshuab kiag pa thib ob rau, rov qab npai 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 tag nrho, npuav kiag pa thib peb tshuab kiag tag nrho ces sawv tsees qhov ntawd ces rho nim no tsib rau txoj ncau uas ntev li ib tshim npab ntawd nplawm ib puag ncig rau ntawm uas lawv nyob ntawd na. Kev nplawm kev cem, kev nplawm kev txheev, kev nplawm kev thov thiab na, raws li nkawd mloog cov ntu lus ces tej zaum yog qhov thov ntau lawm na. Vim hais tias lawv ua txhaum tus tim tswv los yog tus nrob liab nyob rau qhov ntawd lawm, vim lawv yawg Paj Ceeb no mas yeej paub hais tias sab ntawd tseem tshuav cov nrob liab tes ntev no nyob no los mas. Ces thaum nplawm tag li ntawd ib pliag ntshis xwb ces tus zog lawm na. Tus zog lawm ces ua cas los kiag ib tug thaub, cov no mas yog thaub puab yib na, zoo nkaus ntsia hais lus Nplog tsis tshua meej heev. Los kiag ib tug thaub puab yib npog rawv ib daim nim no npog yij, tseem los kiag rau ntawm lawv ib sab ntawd. Ces thaum no lawv yawg Paj Ceeb tias, Ub, me nyuam, tsis tau lawm na, nws los lawm na. Nej tsis paub dab tsi tab sis nyob twj ywm kuv mam nrog nws tham. Thaum no ces mob kuj kuag kuj kuag kuj kuag tod los ces tib tug thaub puab yib npuag rawv ib daim npog yij, ib daim thav ntxwv li lawv hais. Nws los tshwm plaws qhov ntawd ces nws tseem hais tias, Ub, ua cas nej los tuaj txog no thiab? No rau cov kwv tij Hmoob ntawd na los yog rau tus yawg Paj Ceeb, ces thaum no tus yawg Paj Ceeb thiaj li tias, Ub, kwv tij, Ua cas koj txog no thiab, koj tuaj puag tom zos tuaj los koj tuaj qhov twg tuaj? No ces thaum no ces tus yawg Puab Yib ntawd tseem hais tias, Kuv tsis yog tuaj puag tom zos tom tuaj, peb muaj ib lub zos no rau sab tid thiab, peb tuaj plaub tsib leeg diam, tab sis kuv caum tsis tau lawv, kuv pom nej rau taws ntsa thuav li no, kuv xav hais tias lawv nyob tom no no kuv thiaj li raws cov pa taws no los txog no, ua cas ho yog nej xwb? Es nej ne, hais li ntawd nej tuaj puag tom zos loj tod tuaj los? No na, tus Thoj Puab Yib no mas yeej paub zoo na, vim hais tias nws yog cov tim tswv los yog cov dab tes ntev nyob rau lub roob lub hav no los mas cov dab phim nyuj vais no mas paub zoo na. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb no twb xob kiag ib ce tias, Ua cas nws ho paub zoo luaj no ne? Nws kuj xav ib qho hais tias, Ub, tej zaum yog cov niag Nplog, cov niag Puab Yib nyob rau puag tom zos tod thiab cas, nws muaj kwv tij nyob rau tod thiab cas no na. Vim lub sij hawm thaum ntawd mas peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Roob Kub Twm no mas yeej nyob nrog Nplog, nyob nrog Pob Thawj, nyob nrog Puab Yib thiab no na. Ces thaum no ces tus yawg Paj Ceeb hais tias, O, peb tuaj puag tod tuaj mas. Ces thaum no tus yawg Puab Yib tseem nug ntxiv hais tias, Ua cas nej tuaj deb luaj li, nej tuaj ua dab tsi mas? Thaum no tus yawg ntawd, tus yawg Paj Ceeb hais tias, O, kwv tij, peb tuaj nrhiav liaj nrhiav teb xwb, peb nyob tod tsis muaj liaj teb zoo ua lawm, peb txiv tub no tuaj nrhiav teb ua xwb, peb xav hais tias tuaj nrog nej nyob no ua nej kwv nej tij. Ces thaum no tus yawg Puab Yib tseem luaj ib suab nrov nrov hais tias, O, zoo los mas, peb tej teb chaws no tseem muaj av zoo ua noj ua haus kawg, kav tsij tuaj nrog peb nyob ua kwv ua tij sib hlub os. Yog li kwv tij, kuv me ntsis tshaib plab, nej puas muaj mov, xav thov ib qho mov noj no na. Thaum ntawd tus yawg Puab Yib ntawd pib thov mov noj lawm na. Ces thaum tus yawg Puab Yib hais li ntawd ces tus yawg Paj Ceeb no tseem hais rau tus hlob Kuam uas yog tus muaj hnub nyoog zog hais tias, Tub Kuam, pab qhib lauj kaub mov ntawm ko dawj ib qho mov kaub puab rau tus yawg Puab Yib no noj thiab, yus tuaj nrog lawv nyob ces yuav nrog lawv sib hlub ua kwv tij nyob ua ke tej teb tej chaw no thiaj nyob tau ua ke nrhiav kwv nrhiav tij, muab ib qho mov rau noj tsis ua cas. Thaum no ces tus hlob Kuam los nws tshee tas zog pais dawj tau ib thooj mov cev rau tus yawg Puab Yib ntawd. Tus yawg Puab Yib txais nkaus nws tseem luag ntxhi, tseem hais rau tus nim no yawg Paj Ceeb no hais tias, O, kwv tij, ua tsaug nej tseem muab mov kuv noj thiab, tab sis puas muaj nqaij rau kuv ntxuag ne yom no lauj. Ces thaum no ces tus yawg nim no Paj Ceeb no hais tias, O, kwv tij, peb tsis muaj nqaij os, peb noj mov qhuav li no, ntxuag qhiav thiab ntxuag tauj dub xwb as, koj puas noj tauj dub thiab noj qhiav? Ces thaum no ces tus yawg Puab Yib luag ntxhi, Es kuv twb pom nej hlawv ib tug nas ne no lauj. Thaum hais kiag qhov no poob nthav ces tus yawg Paj Ceeb nws me siab kiag nws tseem tias, Ui, tej zaum tus no tsis yog zoo neeg na, tej zaum tus no yog dab tsi lawm, yog ib yam tsiaj dab tsi lawm nws thiaj li paub zoo luaj no. Nws thiaj li tias, O, niag nas peb tua ntawd peb twb tsis tau siav, tseem muab tso ntug cub ntawd, tseem tab tom yuav muab ua noj xwb no. Ces nws tseem luag ntxhi tseem hais tias, O, kuv xav hais tias nej twb muab ci ci los muab hlawv hlawv tsw qab ntxiag lawm, kuv twb xav hais tias nej twb muab ua siav no, kav liam mas kuv lam noj qhov mov no xwb. Ces thaum no noj noj qhov mov nyoos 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 ntawd tag nrho ib qho, tsis yog noj tas na, tag nrho ib qho ntau li ib nrab ntau ntawd, ces nws tseem hais tias, O, kwv tij, zoo nkaus tsis tshua qab es, muab nej ib qho qhiav rau kuv ntxuag seb no. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb nws paub lawm na, nws thiaj li hais tias, O, tub Kuam, nthos kuv lub hnab me me nram ko los kuv muab ib qho qhiav rau nim no tus phob xiauj no nws ntxuag mov seb. Thaum no tus tub Kuam thiaj li ncaj qha mus rau nrad nthos kiag hnab qhiav ces tus nim no yawg Paj Ceeb tias, Tub Kuam, tsis yog hnab ko, hnab tom ntej no. Ces tus tub Kuam ntawd los tshee tshee thiab ces nthos kiag tus yawg Paj Ceeb hnab me nyuam khaub hlaub suaj phom thiab mos txwv ntawd cev loo rau tus yawg Paj Ceeb. Thaum no tus yawg Paj Ceeb nthos nkaus tau ib thooj me nyuam tooj, thooj ntawd mas raws li lawv cov laus tsis kam qhia rau cov me nyuam na, tab sis raws li tus hlob Vam Lis no nws txiv ko thiab tus hlob Kuam piav, nthos tau ib thooj me nyuam tooj luaj nkaus ntiv tes tsw qab ntev li ob yag tes, cev nkaus rau tus nim no Thaub Daum ntawd hais tias, los Thaub Puab Yib ntawd hais tias, Kwv tij, muaj qhov nyuam qhiav no xwb as, seb koj noj ces noj qhov no. Thaum no ces tus Puab Yib ntawd txais nkaus rau qhov ntawd ces nws saib kiag qhov ntawd ces nws ua ntsej muag liab ploog lauj. Ces yam khoom ntawd mas raws li lawv paub hais tias yog ib yam tooj uas yog tus twg tsis yog neeg es yog cov sab nraud txia los xwb thiab tus neeg twg uas yog raug lawv tso khoom rau lawm na. Koj tuav yam tooj ntawd los tuav qhov tooj ntawd ces lub ntsej muag xav maj qhia tau hais tias koj yog yam tsiaj twg thiab koj raug yam twg tiag tiag lawm no na. Ces thaum no ces tus nim no Thaub Puab Yib ntawd ntsej muag liab ploog hos taub hau ces ncho pag lug cuag li es koj ua pas nyob rau yav toj siab no no tas zog ntawd na. Ces thaum no ces Thaub Puab Yib ntawd tso plhuav qhov mov thiab qhov tooj ntawd ces tseem sawv tsees qhov ntawd thas this, ces nws tseem hais kiag rau tus nim no yawg Paj Ceeb no hais tias, Kwv tij, Ua cas koj qhov qhiav no ntsim ua luaj li es? Tej zaum kuv nqis qhov no rau nrad, kuv pais nrhiav kuv cov kwv tij thiab kuv pais haus dej tso. Nej nyob no ces xuas xim na es kuv mus lawm. Hais kiag tag li ntawd xwb ces Tuam Pov ntws qhov ntawd nqis hav rau puag nram qhov kwj ha uas tus yawg Paj Ceeb yuav mus nqa dej rau puag nrad no na. Ces thaum no ces nkawd, tus yawg Paj Ceeb hais tias, Ob tug me nyuam, tsis tau lawm na, sau khaub hnab na, yog zoo li no lawm ces maj nrawm nroos na, ntxim tsis yuav muaj ib tug na, tseem muaj ob peb tug na. Ces thaum no ces lawv sau cov khaub hnab tog khaub tog tsuag ntawd ces thab tom ntho nkaus cov niam no khoom uas lawv sau pav tau ib pob ntawd yuav tig loo nrab qaum rau nrad ho tig loo xub ntiag los rau pem ncauj ke no yuav los mus tsev xwb na. Ces thaum no ces npaum nkaus li yam dab tsi dov cov pob zeb nrad los pij pij poog poog sab nrad los lauj. Ces thaum no kiag tus yawg Paj Ceeb ntawd hais tias, Tsis tau lawm me nyuam, rov qab muab kuv teg ncauj ntawm ko los seb. Ces zaum no ces tus tub Kos uas nyob ze zog yog tus hlob Vam Lis ntawd tus nws txiv na nyob ze zog ces ntho nkaus teg ncauj ntawd cev loo rau tus yawg Paj Ceeb ntawd ces tus yawg Paj Ceeb ntawd muab fiab tsuag tsuag fiab tsuag tsuag tau kiag ib tug nyuj ncaus na. Ces thaum no ntho nkaus ib qho quav ciab thiab ib qho me nyuam hlau qhov ntawd mas cov laus tsis qhia tsis paub zoo hais tias yog yam dab tsi no na, raws li tus hlob Vam Lis nws hais. Ntho nkaus yav quav ciab thiab ntho nkaus ib qho nyuam hlau ntawd, muab qhov quav ciab ntawd puab tsuag tsuag yav hlau ntawd ploj ntais rau hauv muab ntsaws nkaus rau niag nyuj ncaus ntawd ces tso plhuav rau ntawm nws txhib teg ces tib pliag ntshis ua cas nyuj ncaus ntawd pawv kiag ntawm niam no tus yawg Paj Ceeb txhib teg cuag li dag no na. Tag kiag qhov ntawd xwb tus yawg Paj Ceeb thiaj li cev loo tes rau hauv nws lub me nyuam hnab khaub laub thiab nws ntho nkaus tau ib yam me nyuam hlau loj li tes tsw qab ntev li ib yag tes, cev loo rau tus hlob Kuam hais tias, Me tub Kuam, muab yav me nyuam hlau no ntsaws ntxiv rau koj rab phom ko seb. Npaj zoo zoo na, peb mus no pem pom dab tsi tua tau tag nrho na. Koj muaj hnub nyoog zog koj nyob nram qab, kuv nyob pem hauv ntej, cia me tub Kos nyob rau nruab nrab na, peb los mus na. Ces thaum no ces tus hlob Kuam ntawd nws txais hlo yav me nyuam hlau ntawd coj los tswm kiag rau rab phom, muab kiag qhov xib xyoob xuab kiag ntxiv rau hauv. Ces thaum no ces mus kiag ob ruam pem hauv ntej xwb zoo nkauj tseem ua heev zog qub thiab tsaus ntuj tsaus teb nti xwb tsis pom dab tsi lawm. Thaum no tus yawg Paj Ceeb ntawd thiaj li rov qab cev loo tes rau hauv nws lub hnab xuab kiag tau ib qho me nyuam quav ciab loj li taub teg, cev loo rau tus tub Kos nyob rau nruab nrab hais tias, Me tub Kos, muab yav quav ciab no xuab rau koj lub ntsis xub ntawm ko seb, koj lub ntsis xub ntawm ko kom khov es npaj koj rab hneev na, pom dab tsi tua dab tsi thiab na. Thaum no lawv mus kiag ntawd pem ntej zog muaj kiag ob lub pob zeb phaw twm vau los sib ib kiag pem lawv hauv ntej. Thaum no mas ob yawg hluas tsis pom na, tab sis tus yawg Paj Ceeb no tej zaum luag txawj thiab luag paub nws thiaj li pom thiaj li paub li ntawd, taw loo tes rau saum lub qaum pob zeb saud muaj cov me nyuam xyoob qeeg nyob tuaj rau saud txij nkaus li qhov tso na, cov xyoob qeeg saud nyob ntag yees li ntawd. Ces tus yawg Paj Ceeb no thiaj li hais tias, Tub Kuam, muab koj rab phom ntawm ko tua rau saum saud seb, nws nyob saud ne, nyob tib pob saud ne. Thaum no ces tus tub Kuam nws ntshai thiab na thiaj tias, Txiv, nyob twg cas wb tsis pom li? Thaum no ces tus yawg Paj Ceeb tias, Tua kiag saum cov me nyuam ntsis xyoob qeeg saum ko koj puas pom, pom yim zuag saum ko tua kiag saum ko. Ces thaum no nkawd ntsia twb tsis tseeb na, tab sis cov saud mas yeej paub hais tias yeej yog ib tauv me nyuam xyoob tej zaum yog xyoob qeeg li na. Ces tus niam no hlob Kuam no thiaj li nqa hlo nws rab phom ke nyem nrov nphoov nws lub hav ntawd ntxhe ntws rau nrad ces hnov quaj ib zaj nplaig nkhau vo npaum nkaus li cov maum npua es koj rho qws rau taub hau yuav tuag tsis tuag ntawd na. Nplaig nkhau vo li ntawd mus ces thaum no tus yawg Paj Ceeb hais tias, Tsis tau lawm me nyuam, koj tua ncaj thiab tab sis tsis raug, chaw khiav tiag qhov no rau pem lawm. Thaum lawv chaw kiag ob lub pob zeb phaw twm ntawd dhau plaws xwb ces tus yawg Paj Ceeb tig loo ntsia qub ke ces pom nkag ntxawv ntxi raws lawv qab no na, raws li tus yawg Paj Ceeb no piav. Thiaj li hais tias, Tub Kuam, dhia los pem ntej zog pem no, me tub Kos, rho koj rab hneev ko tua rov qab rau lub niam no qub qab lub me nyuam qhov zeb peb nkag nrad los rau nrad seb. No ces thaum no tus tub Kuam tias, Txiv, twb tsis pom ne, tua kiag qhov no rau nrad. Thaum no ces tus tub Kos ntawd nws thiaj li nyias kiag nws rab hneev taub ntawd nrov nthawv qhov ntawd rau nrad, nws ntsiag to qhov niam no cua nplawm ntws thiab quaj nplaig nkhau vo ntawd lawm lauj. Ces thaum no tus yawg Paj Ceeb tias, Zoo nkaus zoo chaw lawm thiab tab sis peb khiav kom dhau qhov no mus ne seb zoo cas na. Ces thaum no lawv cov txiv tub ntawd ces sib tw khiav qhov ntawd los mus na. Lawv peb txiv tub ntawd tsoo kab ntawv kaj ntug plaws mam los tshwm plaws pem hauv zos. Ces thaum no lawv nqis los mus rau nram zos ces tus yawg Paj Ceeb thiaj li hais tus niam no hlob Kuam thiab tus hlob Vam Lis no nws txiv Kos lawv los sib tham ces thiaj li hais tias, Txhob qhia poj niam tub se na, cov tab meeg uas peb mus ntsib ob hnub tas los ib ces nyob twj ywm, txhob qhia leej twg li. Cia kom ntev lub xyoo no tag tawm lwm lub xyoo yuav tham los mam tham na. Ces tom qab lawv cov txiv tub sib tham tas li ntawd ces tau li plaub tsib hlis tom qab kuj muaj cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv mus yos tua npua teb thiab mus yos hav zoov txog rau sab dej ntsuab uas nyob rau lub qaum Khwaj Nab Lawv ntawd. Ces ua cas tsis muaj ib yam dab tsi ua suab sab rau lawv li lawm, lawv ci nqaij hlawv nas, tua nas tua noog coj los hlawv, tua nas tua noog coj los ci, hlais tib daim nqaij npua rog li rog ci nrov txij txhej los tsw kub hnyiab ntxiag tsw hiav ntxiag los tsis muaj dab tsi tshwm sim li lawm. Ces thaum no lawv mam los tham rau tom zos hais tias, Ub, sab qaum nim no khab nab lawv ntawd es sab dej ntsuab ntawd mus yos hav zoov tsis muaj dab tsi lawm. Yog leej twg xav mus nrhiav liaj nrhiav teb sab ntawd los yeej laib tsis muaj dab tsi lawm no na. Ces tom qab ntawd mas tus yawg nim no Paj Ceeb no nrog rau tus hlob Kuam thiab lawv mam tham hais tias twb yog lawv mus yos nim no nrhiav liaj nrhiav teb, lawv mus nrhiav rau sab ntawd es ntsib tej xwm txheej zoo li ntawd. Ces tej zaum cov laus nyob rau saud ib feem lawv yeej hais tias tej zaum peb txiv tub no muab tus dab phim nyuj vais no tua tuag rau qhov ntawd lawm thiaj li tsis los ua suab sab, thiaj li tsis los hem, thiab thiaj li tsis los ua heev li ntawd rau cov niam txiv kwv tij neej tsa pais yos hav zoov nyob rau sab ntawd lawm no na. Ces tom qab no mas muaj cov neeg tuaj lub zos sab ntug dej ntawm lub khab nab lawv ntawd sab tid uas nyob ze rau sab Loob Xas ntawd mas tuaj mus luaj teb sab ntawd thiab. Ho muaj cov niam txiv nyob rau sab roob Kub Twm tom no mas mus luaj teb sab ntawd thiab no ces raws li tus hlob Vam Lis no hais, tsis paub hais tias tam sim no sab roob sab hav ntawd zoo li cas lawm na. Tab sis lub caij lub nyoog thaum tus hlob Vam Lis no lawv mus ces yeej yog hav xyoob hav ntoo uas loj loj tas zog xwb, luaj tsu luaj kawm rov ib puag tsis tas li no na, raws li tus hlob Vam Lis no hais. Yog li ntawd kuj thov ua tsaug rau nej tsoom mloog sawv daws uas caum kuv los txog rau ntu kawg no thiab. Tshwj xeeb yog ua tsaug rau tus hlob Vam Lis nyob rau sab Thaib teb, ua tsaug uas koj ua hlob tseem muab koj txiv koj yawg koj hlob lawv zaj dab neeg uas tua phim nyuj vais no tham rau kuv. Yog li ntawd thov ua tsaug rau koj ua tij ntau ntau, vam thiab cia siab hais tias lwm leej lwm tus yog muaj cov dab neeg zoo li no thov xa tuaj rau kuv, kuv yuav muab tham tso rau saum huab saum cua rau nej sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab ua kev lom zem rau txhua leej txhua tus. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus nawb.